hijo de tu vida. Si me quisiste ya no me importa el pasado. Ahí te dejo y me retacho, es muy tu vida. Ahí me olvidas cuando quieras, te deseo muy buena suerte tengas siempre en tu camino. La culpa ha sido solamente de tu parte. Ahí te dejo y me retacho, es muy tu vida. No creas ingrato que yo voy a llorar. Fue una espinita facilita de sacar. A mí me sobra corazón y mucho amor. Contigo no lo perderé nunca jamás. No creas ingrato que yo voy a llorar. Al fin de cuentas quedamos muy en paz. Sigue tu rumbo y nunca vuelvas por acá. Jugar conmigo nunca lo conseguirás. Écoute, le pays est en bancarrota, récession, désoccupation, mais les pueblos necesitan diversión. Pero si las fábricas han cerrado y los trabajadores no tener dinero, así no les queda otro camino, el desahogo, o se divierten o se suicidan. Eso sea lo que está sucediendo. O se suicidan divirtiéndose como yo. Escuta. Chicago, Nueva York, California. En general, en toda la Unión Americana hace falta vino para que los ciudadanos puedan olvidar sus problemas. Pero si la gente está bebiendo más que de costumbre, you know. He estado pensando una cosa bien interesante. Mira, México produce muy buenos alcoholes. Hay que comprarlos, hay que traerlos, ¿eh? ¡Oh, la, la! Tenemos mucha sed. Comprarlo es fácil. Podemos adquirir toda la producción de Jalisco, de Oaxaca. Hay mucho tequila, mezcal, charanda. Hay cientos de bebidas, you know. El problema es pasarlo. Los ranchers andar como perros por toda la frontera. Y no seas tonto. ¿Quién te ha dicho que vas a mojarte las patas en el río Bravo, eh? Déjalo, si él quiere estar mojado. No, señor. Tú eres un gato, pero gato fino, de Angora. Mira, haz contactos. Consigue tu paisano tuyo que viva cerca de la frontera y que se encargue y pase la mercancía. ¿Es que tú comprends? ¿Eh? Yeah, yo entender. Y otro que compre o se encargue de los pedidos. ¿Es que tú comprends? Tonto. Y que ellos lo pasen y se jueguen el pellejo con los rangers, ¿ah? Ok, me estar de acuerdo, así será. Tú me respondes por las bodegas que vamos a poner aquí en McAllen. Donde quieras, como quieras. Mi tener muy, muy buenos escondites, ¿ok? Por dinero no hay problema, ¿eh? Si ganan mis jefes, gano yo, ganas tú, gana tu paisano, los vinateros, y así nuestro querido pueblo americano no se morirá de sed. ¡Burro! ¡Santé, chérie! ¡Santé, mon chéri! Salud.
Mira, compadre. La ley seca está muy, muy dura al otro lado, you know? Pero aquí no. Y le vamos a entrar. Hay que pasar el río. Poner el vino del otro lado, you know? Tú no te preocupes. Yo me encargo de todo. Por dinero no hay problema, ¿eh? Yo pagarte muy, muy buen dinero. Salud. Ahí es donde la puerca torció el rabo. Hay que contrabandear y rifársela con los rinches. Necesitamos ponernos de muy buen acuerdo. Ok, ok. Mira, yo voy a tener que repartir y controlar a los tequileros. I understand, don't worry. Tú ya me entiendes. Yeah, ok, ok. Salud. More tequila, huh? Josefo, de pobre ya le probaste mucho tiempo y no ha pasado nada. Pero vivo muy feliz. No me falta qué comer y mis tere y mis hijos están muy contentos. Pero vives aquí en la loma. Y tu familia se la pasa deseando muchas cosas. Pues ya estuvo que nunca les voy a dar gusto. Claro que sí les das. Con dinero todo se puede. Bueno, ¿qué es lo que tengo que hacer? Pues, seguir haciendo tu mezcalito. Pero no nada más para la casa y los amigos, sino poner a trabajar el molinito día y noche. ¿Y la milpa? A dejarla y dedicarte de lleno a conseguir magueyes y producir más vino. Pero, ¿tú crees que se venda? Yo te lo compro. Entre más hagas, mucho mejor. Pero, para eso necesito trabajadores. Puedes empezar con la familia. Hasta tu señora y tu hija te pueden ayudar. Es un negocio casero. Bueno, ellas de todas maneras me ayudan. Y ya cuando estén los barriles llenos y los burros cargados, me los pones al otro lado y asunto arreglado. Eso sí va a estar difícil. Para nada. Yo te voy a decir por dónde los metas. Son lugares desconocidos. ¿Y si yo te entrego el vino aquí nomás en la casa, qué? Te lo pago a como vale. Y otro va a ser el beneficiado. Acuérdate que el dinero grueso se lo lleva el que lo transporta. Háblame claro. ¿Hay que contrabandear? Pues sí, pero sin peligro. ¿Y los rinches? Esos andan muy ocupados en cosas más importantes. Además, les vamos a llegar por donde ellos ni vigilan. Bueno, pero eso sale más caro. Por eso, eso es lo que te estoy diciendo. No se desesperen, ya va a estar la comida. Bueno, pues vamos a probar. A ver qué pasa. ¿Qué ha de pasar? Que te hagas rico. No me lo vuele, don Chemo. No me lo vuele. Que mi vieja. Ay. ¿Qué tal, Pancho del Rancho? Pues aquí llegando, señora. A sus pies. Y muy rendido. Vengo a preguntar por su hija, por la que tanto he sufrido. Tú siempre llegas tarde. Se fue de la casa. Se la robó el tal Cosme. Qué mala noticia me da, señora. Me va a sangrar el corazón. Mejor me regreso al cerro para curarme de este amor. Búscate otra. Mujeres sobran. ¿O no? Pásale. Yo soy viuda. Vivo sola. ¿Qué?
¡Estése quieta! ¡No le mueva! Eso se llama pecar. Si le abre la puerta al diablo, hasta el jacal se le va a quemar. Vámonos, vente. ¿Con qué te pago, mujer? Pero si no me debes nada. ¿Cómo no? Que hayas aceptado casarte conmigo, siendo tan joven y tan bonita. Eso no tiene importancia. ¡Esa es mi madre! ¡Ándele! Lo que me preocupa es lo otro. O el tequila. No será peligroso. ¡Ay, mamá! Si hasta subirse a un árbol es peligroso. Ustedes nomás me van a ayudar a producir más tequila. ¡Seguro! Nosotros vamos a conseguir los mezcales. Y los vamos a llevar al otro lado. Tú no. Nada más vamos a ir los puros hombres. Tú te callas. Diablo de Pancho de Rancho, ¿dónde andabas? Pues no me lo van a creer, pero yo no digo mentiras. Andaba oyendo a los grillos cuando tocaban sus tiras. Siéntate, Pancho. Échate un taco para que te inspires más bonito. A ver, Pancho, tú que hablas con las musas, danos un consejo. Pues el consejo te lo doy, mas no porque sea yo muy viejo. Soy de Loma Pedregosa, donde vive harto conejo. Fíjate que viene un señor y le dijo a mi papá que ya no siembre maíz. Quiere que nos volvamos tequileros. ¿Cómo la ves? Pues se ha de ser para vender. Dedícate a la bebida. Se ha de ser para tomar. Mejor regala tu vida. Míralo. Qué buenos consejos. De tonto no tienes un pelo. A ver si así salimos de pericos perros. Si le hacen caso, yo estoy con ustedes. Ya no la piense, apá. Recuerde que quien no arriesga, no gana. Bueno, pues ya estaría de Dios. Y hasta Pancho nos va a ayudar, ¿verdad? Yo los ayudo sin duda. ¿Cómo me voy a negar? Nomás me arriman a la olla y un petate pa' soñar. ¿Qué tal de Pancho? A ver si aguanta la carga. Mira tú, si le dio juguito a mi abuelo y a mi padre, ¿por qué a nosotros no? Es cuestión de tenerlo limpio y de eso me encargo yo. Bueno, Panchito, ya bájate, ya quedó listo. Mira nomás cómo quedaste. ¡Pareces chamuco! Es mejor vivir de gato que tener vida de perro. Más mejor estar tiznado que muerto de hambre en el cerro. Yo quiero conocer McAllen. Sí, mija, y te vamos a llevar. Pero tú y tu mamá van a pasar cuando no llevemos mercancía. Ay, ¿y a poco crees que tenemos miedo? Míralas. ¿Quién las ve tan modositas? El contrabando es cosa de hombres. Por eso tú no vas a ir, porque estás muy chamaco. Ya no estén peleando, ¿eh? No me le digan que no, porque se pone a llorar. No me le digan que sí, porque se pone a bailar. Tú sí me entiendes, Panchito. Pancho, ahí te quedas como el hombre de la casa. No te preocupes, Josefo. Deja que Pancho haga sus versos. Nosotras sabemos cuidarnos solas. ¿No te vas a llevar la pistola? Acá la llevo, por si las moscas. ¿Que tú eres pistolera o qué? No, pues yo nada más decía. Pues lo ande diciendo. Esa pistola ya está muy vieja. Ya ni sirve. Chemo tiene armas nuevas y va a pasar con nosotros. Que la Virgen los cubra con su manto. Vámonos. Que Dios los bendiga, hijos. Vámonos. Vámonos. ¡Burro! ¡No se vayan a perder! ¡Se me van por la sombrita! Si se les cruza el diablo, le invitan una copita. Vente que te voy a poner a moler nixtamal. Ándale. Oh, sí. Ándale, no seas flojo. Órale. Vente. Thank you.
sacudía licor. Amores hay en el mundo, pero como este ninguno que llevo en el corazón. Es un dolor tan profundo como no hay otro en el mundo. Me hizo perder. ¿Qué, mijo? ¿Qué canción tan triste? Se me ocurrió el otro día que estábamos en el velorio de la mamá de mi amigo Huicho. ¿Así es? Se me hizo corto el camino. Y no tuvimos que darle su copita al diablo. ¡Ay! Dale, dale. ¿A dónde van tan contentos? Vamos a visitar a un compadre y le llevo su tequilita. Es bastante. ¿Ustedes lo hacen? Pues sí, tenemos un pequeño molino familiar. A ver, enséñeme su licencia para fabricar y transportar alcoholes. No, mi amigo, si solo es para tomarlo en la casa y regalarles a los amigos. Ah, sí. Pues jálenle. Los vamos a llevar a la comandancia. Papá, ¿por qué no les invito una copa a los señores? Acuérdense de lo que dijo Pancho de Rancho. No queremos nada. Huele bien el tequilita. Lo vamos a requisar. Caray, no me perjudique. Enciérrenlos, para que aprendan. Enciérrenme a mí, pero a mis hijos, ¿por qué? Órale, álele, vamos. Órale. ¡Ándale! ¡Pancho! ¡Vente a almorzar! ¡Tengo frijoles de la olla! Si me dejaron de encargado, me tocó la de velar. Pero mira, estoy bien preparado por si viene un gavilán. Ay, tú y tus versitos. Oiga, pa. ¿Cuánto tiempo más vamos a estar encerrados? No sé. Pero lo que sí sé es que esto no nos vuelve a suceder. ¿Te devolverán la pistola? Date de santos que nos devuelvan los burros. Rateros.
que te tengo, quiero entregarte todo mi amor. Yo no me canso de darte gracias, con tu cariño yo soy feliz, porque mi vida tú la has llenado de dicha alegre en mi existir. Caminaremos por el sendero, juntos unidos hasta el final. Mi cielo no se oscurece, se mira claro, no hay nubarrón. Mi cielo es de azul celeste, tú lo has pintado con tanto amor. Te quiero y bello es tenerte aquí muy dentro del corazón. Mi cielo es tan limpio y claro, te doy las gracias yo por tu amor. Perdimos hasta la vergüenza. No te preocupes, te voy a dar otro anticipo y a la próxima nos reponemos. Con lo que sí te voy a molestar es con una pistolita. Te voy a dar varias y de las meras modernas. ¿Usted tiene muchas? Es que es otro negocito. Por allá por Jalisco y Michoacán andan los cristeros y les vendemos armas. Pues estás metido en todo. Y tú también, si quieres. No, ya no lo meten problemas. Mira, si ya cruzaron el río y ya dejaron su tequilita, para no regresarse de vacíos, pueden traer pistolas y parque. Yo prefiero mi dinero. Es que ahorita no hay dólares y pagan el vino con lo que sea. Pues ya veremos. Todo es dinero, hombre. Todo es dinero. Lo que no me cuadra, la mera verdad, es eso de las armas. ¡Ahí nos vemos! ¡Oye, Josefo, no te enojes! ¡Josefo! ¡Espérame! Era la burra que estaba echada y creí que era venado. No me gusta que vayan tan empistolados. Más vale tener con qué defenderse. Sí, mamá. Tú no te metas. ¿Qué tal si quieren asaltarnos? Pues asaltar y a correr. ¡Qué mi venadita! Esta vez hasta Pancho de Rancho va a tener que darnos la mano. ¿Te animas? No es que me las ande echando ni que sea yo valentón. Pero si me piden ayuda, les salvo la situación. Pues así ya estamos asegurados. No, pues sí. Ten fe. Pues no me lo van a creer y me van a dispensar. Pero voy para Monterrey, lo que ustedes quieran mandar. Te salen muy bien los versitos, pero llevas tequila y eso está prohibido. ¿Y a poco también están prohibidos los chascarrillos que les traigo preparados? Traigo de sal y manteca y también cuentos colorados. El agua bendita que traes ahí la vamos a requisar. Pero échate unos cuentos y a lo mejor te bajamos la sentencia.
Ah, pues entonces acérquense al fogón, que el comal está caliente. Cuanti más la cocinera que no clava mal el diente. Diablo del anguarico. Mira nomás qué bien nos ayudó. Yo soy gente de Chemo. Mandó decir que se pasen, que él los espera al otro lado. ¿Y cómo sabemos que eso es verdad? Tan es así que yo voy a cruzar con ustedes. Síganme. Yo les digo cómo hay que hacerle. ¿Cómo la ven? Es que tenemos localizados varios pasos donde el agua no es profunda para los burros. ¿Y los rinches? Esos no andan por aquí. Pero a veces aparecen. Hay que tener cuidado. Está bien. Vamos. Píquenle, píquenle, muchachos, píquenle. Bueno, ya estuvo bien de payasadas. Te vamos a dejar pasar por esta única vez. Bueno, entonces ya me voy. Muy feliz, muy contento. Hasta los burros gozaron de este bonito momento. Esto va contra la ley. Pero somos amigos. Además, hace mucho calor. Así que vamos a probar el tequilita. A ver, amigo. ¿Aquí te pasó al revés de lo que le pasó a Jesucristo? El vino se te convirtió en agua. Lo hiciste para engañarnos. El tequila lo están pasando por otro lado. No te vamos a llevar a la cárcel. Pero te voy a poner una monda. Pa' que te enseñes a respetar a los rurales. ¡No! ¡Ay, no! ¡No! ¡No! A ver, poeta, échate otro versito. ¡No! ¡Ahí, mero! ¡Éntrenle! ¡Burro! Ahí te va, ahí te va. Vámonos, vámonos, chiquito. Vámonos, chiquito. Vámonos, chiquito. Vámonos. Vámonos, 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 vámonos. Vámonos, chiquito. Vámonos, chiquito. ¡Epa! Vámonos, chiquito. Vámonos. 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 Vámonos, vámonos, vámonos. Vámonos. ¡Ahí vienen! Detengan.
¿Qué pasa, Josefo? Hubo problemas. Tuvimos que soltar unos tiros. Matamos a dos rinches. Hey, don't worry. Ahí me los apuntan en mi cuenta. Tu cuenta ya está muy gorda, compa. Mira, te presento a Josefo y a sus hijos. Mucho gusto. Go right ahead. Descarguen los burros. ¡Burros! ¡Burros, compa! Ah, sí, sí. ¡Burros! Caray. Qué pena ni qué nada. Mira nomás cómo te dejaron. No te vas a poder sentar en un mes. Vas a tener que traer los cachetes de fuera para que te cicatrice. ¿Y qué tiene? Así andan los burros y ni quien les diga nada. El problema son los rurales. Ya no se van a confiar. Nos van a andar cazando. Ni modo. No queda otra más que defendernos. Sirve que nos desquitamos de lo que nos hicieron y lo que le hicieron a Pancho. Bueno, ya no se pongan bravucones. Josefo y yo tenemos que hablar muy seriamente. No quiero quedarme viuda y sin hijos. Y nada más por el dinero. Hay que pensarle. Pero anoche nos ganamos lo que nunca gano en todo un año. Pero no todo en la vida es el dinero. Ah, no, pues tienes razón. A ver, Pancho de Rancho, échanos un versito. No, ese verso no rima. Señorita, queremos un vestidito para mi niña. Sí, va a cumplir sus 15 y le vamos a hacer su fandanguito. Mira, este está bonito. Pásenle. Viejo. Pues aquí hay que hablar inglés. ¿Para este año? ¿O qué? ¿No quieres? Sí, pero la vida está muy difícil. Yo soy el que te va a mantener. Lo demás, déjalo de mi cuenta. Hace un mes me decías que dentro de un año. Ahora traes prisa. Las cosas han cambiado. Ya supe que andas de tequilero. Y le voy a seguir. A ver si no terminas en la cárcel. Tú no te preocupes. No pasa nada. Bueno, voy a hablar con mi mamá. ¿Me quieres o no me quieres? Sí. Pues, ¿para qué tanto entretenerle? ¿Y ese pistolón qué? No más de adorno. No me gusta. Olvídalo. ¿Qué, pues? Pues dice mi mamá que no me va a dejar casar hasta que no crezca el más chico de mis hermanos. Oh, pues entonces así vamos a dejar la boda para cuando tengamos la cabeza de cebollas. Ay, no tanto, pero hay que esperar. No, así no me conviene. Bueno, ¿y cuál es la prisa? Que no quiero que me pase lo que a mi padre. ¿Y qué le pasó a él? Se casó de viejo. Bueno, ¿y eso qué tiene de malo? Nada, pero yo me quiero casar joven. Lo que pasa es que andas volado porque traes dinero ahí, en la bolsa. Anímate. Vamos a ser muy ricos. Pues déjame ver. ¿Y por qué traes esa pistola ahí? Usted no se fije. Esto es cosa de hombres.
bonita. Josefo. Anda. Di unas palabras a tu hija. ¿Yo? Sí. Pues yo no sé hablar cuando hay bola. Pero quiero que sepan todos ustedes que quiero mucho a Tenchita. A mi esposa. A mis hijos. Y a todos ustedes también. El hablantín es Panchito. Él es poeta y leguleyo. A ver, Panchito, dile algo a Tenchita y a nombre de todos. Bueno, Tenchita. Tenchita, eres una flor, rocío del amanecer. Y hoy que cumples 15 años, empiezas a ser mujer. Dios te ha colmado de dones, de belleza, de ternura. Doña Tere es el espejo donde miras tu figura. Don Josefo es un sol que siempre está resplandeciendo. Pepe y Meme son estrellas que siempre te andan protegiendo. He dicho. Mejor que siga la música. No puede acabar. Quiero cantarle a la vida. Yo le estoy agradecido y por este concepto quisiera brindar. Vengan botellas de vino. Quiero alegrar el camino que entre otros destinos yo quise escoger. Porque alegrar corazones con música y con canciones. Un oficio también es placer. ¡Josefo! Discúlpame, pero me vienes siguiendo. Pásale, aquí no te hace nada. ¡Ah! ¡Vámonos! ¡Préstame, Pancho! ¡Yo quiero ir con mi mamá! ¡Por favor, no seas malo! Tere, mi amor. ¡Desgraciados! ¡Pancho, mi mamá! ¡Pancho!
Josefo, la vida sigue adelante. ¿Qué hacemos con los cadáveres de los federales? Échenlos a la barranca para que se los traguen los opilotes. No. Hagan un hoyo y denles cristiana sepultura. Pero lejos del de Tere. ¿Y la camioneta? Déjenla ahí, esa nos va a servir. ¿Qué piensas quedarte aquí? No soy tan tarugo. Voy a cambiar el molinito. Más arriba. Allá en la sierra. Por si nos quieren agarrar. Que les cueste su trabajo. De lo que traigo ahí, te voy a dejar un buen bonche. Está bien. Hay que conseguir más barriles, mijita. Está bien, yo voy a poner a sacar más carne. Me parece muy bien. Ándale, pues. ¡Vámonos! ¿No me vas a llevar? No, mijita, tú te quedas con Pancho. Yo quiero ayudarles. Este no es negocio de mujeres. ¿Por qué? Porque yo digo que no y te quedas. ¡Ahí ve el golpe! ¿Sí, papá? No. Ya te dije que no, mijita. Pancho, con tu vida me respondes de cualquier cosa que le pase a Tenchita en mi ausencia. Ay, no se preocupe, patrón. La deja usted en buenas manos. La cuidaré noche y día. Y más mejor que a sus hermanos. Ay. Así será, Panchito. Tú también eres nuestro hermano. Va. Bueno. Vámonos, que se hace tarde. Ándele. ¡Espérate! ¡Espérate, huerca! ¡Aguas! ¡Bájate, no seas terca! Yo me voy a encerrar, no me molestes. Va.
bonitos los marranos, las gallinas y las chivas. Hasta los burros están contentos compartiendo sus comidas. Muchacha. ¡Esa es mi hermana! ¿Y tú? ¿Qué carambas haces aquí? Gracias, manita. Nos salvaste la vida. Canija, Tencha, has cambiado re mucho. Bueno, ya que andas de marota, ponte a ayudarnos. Siempre sí puedo ir con ustedes. Pero antes limpia la camioneta. Bronca como su madre. En la gloria esté. Vamos por los caballos. Vamos. Tú sabes, cuando yo tenía tu edad, vivía en París, una ciudad bellísima. Yo era muy feliz, pero un día tuve que emigrar a los Estados Unidos. Y pues aquí la vida es muy difícil, muy dura. La gente es muy fría. ¿Sabes? Tú deberías ir a vivir a París. Sería bueno. Allí te convertirías en toda una dama. Pues sí. Si vos cherchez quelque chose. Bon, ahorita vengo. Voy a buscar más vitaminas. Tenchita, ya no estés triste. Anda, salte a jugar. Ven a cazar lagartijas. Ya quiero desayunar. Señor Tony,
Nos hemos permitido traerle este grupo musical de la región de Josefo Paredes y sus hijos. Ojalá y le guste. Merci beaucoup. Ouais, c'est très bien. Adelante. Pues entonces, con su permiso. Eso, tu padre me va a matar. Ya no te escondas, criatura. De este pobre, ten piedad. Ay, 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 ay. Ya ven, qué bonito es comprobar y saber que tenemos un patrón que sabe convivir con su gente. Don Josefo, le agradezco su presencia. Ha sido un placer convivir con todos ustedes. Bueno, pues vámonos. Hay que descansar. Buenas noches. Buenas noches. Llévense a dormir a su papá. Se le pasaron las copas. Sí, señor. Nosotros lo cuidamos. Esta niña va a dormir en mi recámara. Ahí tiene toda su ropa. Nomás le pido un favor. No le vaya a dar de beber. ¡No! Ella es una niña inocente. La voy a cuidar como si fuera mi hija. Gracias. La hija que nunca he tenido. ¿Vamos? Buenas noches, papá. Está bien, mija. Don Josefo. ¿Qué pasó? ¿Qué, nos echamos una copa? Con una condición. ¿Cuál? Que sea pronto, porque ya me anda. Ya, vámonos, ve. ¿Y cómo si
siempre a sus órdenes, mi jefe. ¿Cómo vas-tu, ma chérie? Muy bien. Bien, bien ici. Assieds-toi. Merci beaucoup, ma chérie. Mira, yo quisiera que le dieras una información muy importante a Percy. Me urge mucho. ¿D'accord? D'accord. Es conveniente de que te acuerdes de nombres y señas de personas que han entrado aquí en el tiempo que tú has estado. Eso va a ser muy difícil. ¿Pero por qué? ¿Eh? ¿Por qué? ¿Mais tú sabes? Mira, comienza a recordarte de la gente que has metido en tu cama. ¿Es fácil? ¿Qué se pasa? ¿Qué es que tú dices? Quoi? Oh. C'est pas vrai ou quoi? Mais qu'est-ce qui se passe? Mais tu es fou? Merde de l'or! Non, la foule, elle a tué la peau, elle a... Mais ce n'est pas possible! Ah. Oh, va te faire reculer! Ah. Oh non! Non, hacer caso. Yo te voy a ayudar. Comencemos desde el principio, ¿ok? No, por favor. ¿Me vas a hacer llorar con esos malos recuerdos? Vamos, concéntrate. ¿Tiene que ser hoy? Es urgente. Se han perdido unas cosas muy valiosas. Bueno, de acuerdo. Esa niña está loca. Se acaba de aventar por una ventana. Deshazte de ella. Yo no sé para dónde. Tírala al río y deshazte de toda su familia. Sí, sí, señor. Y de todos los suyos. No, no, no. Explícate qué fue lo que pasó. Eso no te importa. ¿La violaste? C'est pas ton affaire, hein? Por eso me trajiste aquí. Para distraerme. Te repito.
Esto es una cosa que a ti no te importa. ¿Ah? ¡Imbéciles! Ella era una inocente. ¡Cállate! Pero es que me la encargaron a mí. ¿Y a ti? ¿A ti qué te cuida? Yo seré lo que tú quieras. Pero no soy una asesina. ¡Ay, diablo! Mira, malo. Yo me encargo de todo. ¡Pip! ¡Pip! No me mires con esos ojos. ¡Que no me mires con esos ojos! Te vas a arrepentir. Voilà. Je te le jure. Vístanse y vámonos. ¿Por qué? Urge localizar a Dorothy. La maldita gringa se fugó. Robó al jefe y se llevó a su hermana Tencha. ¿Por qué las dejaron salir? Ya no pregunten y vámonos. Esa vieja es una alcohólica. Además está loca. ¿Qué pasó? Despierten a su papá y no pregunten. ¡Vámonos! ¡Rápido! Contra Tony no se puede. Por favor, vete y no aparezcas más. ¿Me puedes ayudarme? ¿Quieres más? Me ordenó que te matara. Y te estoy dejando ir. Me puedo meter en un gran problema si se entera de que lo engañé. Pero no tengo a dónde ir. Oh, yo quiero quedarme contigo. Te voy a querer mucho. Lo mismo le has dicho al alemán y al griego. No dudes de mí. Créeme. Por favor, vete. Y agradéceme que te estoy perdonando la vida. Please, vete antes de que me arrepienta. Está bien. Me iré a California, donde no me vuelvas a ver más. Good luck. ¡Páguense! ¡Páguense, órale! ¡Rápido! ¡Báguense! ¡Órale! ¡Báguense rápido! ¿Ya qué carajos nos trajiste aquí? De ustedes, báguense. Entonces, llévanos al río. No, no puedo. Tengo mucho que hacer. Tenemos que buscar a Tencha. Entonces, págame el último embarque de tequila que te entregué. No traigo. Dame lo que traigas. O nomás traigo esto, mira. Y se me van. Ya. Vámonos. Oh. Ay, Jesús. ¿Qué está pasando? Ilumina mi camino. Más vale que me mate un rayo a que sea lo que me imagino. Miren eso. ¿Qué será? Vayan a ver. Ahí vamos. El problema de Josefo y sus hijos es conmigo. ¿Me van a ir a buscar? Mira, consíguete un contacto en México. Quiero que te quedes aquí conmigo. Quiero que seas mi hombre de confianza, mi mano derecha. ¿Y Percy? Percy. Te lo regalo. Haz con él lo que quieras. Desgraciados. ¡Qué gringa ni qué gringa! Ellos la mataron. A lo mejor también la violaron. No tiemblen.
No tengan miedo. Yo no tengo miedo. Yo tengo rabia como los perros. Y yo también. Esto no se va a quedar así. ¿Qué le hicieron? Pues yo andar de paseo. Me asaltaron y me robaron, that's all. Ajá. Y como dijo que se iba a quejar, se la sentenciaron. Dijeron que si lo volvían a ver, lo iban a matar. Andamos tras de ellos. Son Josefo Paredes y sus hijos. Ya deben muchas. ¿Qué haces ahí? Estoy a la camioneta. ¿No sabes quién es el dueño? Oh, ya no estén preguntando. Ni que fuera yo adivino. Si tuviera yo esa gracia, andaría yo en otro camino. Mira, es la camioneta de los federales que se perdieron. Esto está muy raro. Tú, quedas detenido por sospechoso. No cometan injusticias. Yo soy hombre bueno y sano. ¿Qué voy a hacer sospechoso? Si solo soy mexicano. Anda, móntate en tu burro, que los próximos versos los vas a decir en la cárcel. Mira, ahí están muertos dos compañeros. ¿Y ahora? ¿A dónde? Vámonos para la casa. ¡No! Vamos a devolvernos al otro lado. ¿Y por qué no vamos a buscar a Chemo primero? Ese hilito nos va a llevar con la madeja. Vámonos. Ándale. Levántate y siéntate. Dime todo lo que sabes y ya no te debo. Aunque sea en verso. No, hombre, ya déjalo. Este pobre no sabe nada. Que aguante. Cualquiera ya hubiera rajado. Hay que llevarlo a la enfermería y que le den de comer. Discúlpanos, poeta. Pero es que nos quebraron a dos compañeros. Sí, y eso no se va a quedar así. Vámonos. ¡Ábrele! ¿Cómo te caería un cabrito con frijolitos charros? Eso suena muy bonito, ¿ya? Yeah. Oh, vamos, yo te invito. Es a casa de un compadre. Nomás que soy gente pobre y... Pero son los que hacen el mejor cabrito de Monterrey. Ok, pero nomás comimos y nos despedimos, ¿ok? Como tú digas. Well, let's go, ya me muero de hambre. Vámonos. Vamos. Pásenle. ¿Les traigo una birria y un café? Sí, por favor. Hijos de Huila y Coyote, ¿qué dijeron? Ya cantó, ¿no? Cuando quieran serenata, búsquense otro mascollón. ¡Ay! Aquí estar muy solo. El lugar está fellito, pero son gente muy buena. Well, pues comeremos cabrito con tierra. Vas a tragar tierra.
pero sin cabrito. Ándale, pásale, ensíllate. ¿Que vienes del hospital? De la cárcel. Ah, ¿no traes dinero? Me caes bien. Te voy a hacer un plato chico. Pásale. Pásale. Pancho. No hables. No hace falta. Tenchita. Por ella ni preguntes. Ya Dios la tiene en su santa gloria. ¿Qué? La mataron. Tenchita. Cálmate. Nos ha pateado la suerte. Pero nos vamos a reponer. No. Siéntate. Han pasado muchas cosas que tú no sabes. Pero ya platicaremos. Ándale, come. No te me vayas a desmejorar. Ya cálmense. ¿Qué pasa? Edúcate. Don Tony. Mire esto. Tu amigo. Yo mismo lo denuncié. ¿No vi? ¿Que no fue Percy? Bueno, sí. Y yo lo llevé. Oye. ¿Lo llevaste al baile? Usted me lo ordenó. Oye, no te inquietes pa. Es una broma. ¿Que no me invite una copa? Bien sûr, bien sûr. Hans. Oui. Dale un tequila. Chabón. Ah, ya pues. Ahora hasta cristeros salimos. Y guerrilleros. Y hasta queremos tumbar al gobierno. Pues por sí o por no, más vale escondernos un buen tiempo. El caso es que quedamos mal con Dios y con el diablo. Vamos a tener que ir a vivir a mitad del río. Vámonos a la sierra. Vámonos para el otro lado y nos refundimos hasta allá por Canadá. Los dos rumbos son buenos. Pero antes tenemos que ir a buscar a unos señores a McAllen. ¿Qué dices, Panchito? ¿Nos acompañas? Pues ando muy adolorido y sangrando el corazón. Pero verlos a ustedes tres juntos me dan mi alemando. Vámonos, pues. Pero no se les olvide que somos corderitos y que allá afuera anda la coyotera. ¿Algo más? La cuenta. Son 7 pesos. Lo de él es por cuenta mía. Caray, Panchito, ¿qué se me hace que este año te nos casas? ¿Qué esperan? ¿De veras?
Estos gringos no son pobres. ¿Nos pueden ver? Dejen ver si hay alguien. Pícale. Perdone, no vio pasar un perro con 6 patas. ¿What? Sí, venía con una chiva que tiene 3 cuernos. No, no, nothing, nada. El perro sí nada, pero la chiva no creo. Excuse me. Bueno, si los ve, ahí se los encargo. Me los manda para la casa. I don't know, but okay. Goodbye, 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 goodbye. Mexican loco. Vete, luego te veo. Señorita. ¿Me recuerdas? Papá, mira quién está aquí. ¿Usted es Dorothy? Sí, señor. Le hago en mi juicio. Por favor, tenemos que hablar. Encantada. Me da mucho gusto verlos. Es que a usted le echaron la culpa de una cosa muy fea. Sí, me echaron la culpa de todo. Y me corrieron vergonzosamente. Pero ahorita vamos a aclarar todo esto. Díganos lo que sepa. A su hija la mató Tony. ¿Me está diciendo la verdad? Yo no miento. Yo pensé que estabas muerta. Bien sûr. Ahora vivo en el cielo. Solo que pedí permiso para venir a felicitarte. Ah. Lo habías olvidado. Hoy es tu cumpleaños. Sí, es verdad. Pero qué buena memoria tienes, ¿eh? Monsieur, c'est pour toi. ¿Qué es que c'est? Un cadeau. ¿Un cadeau? ¿Por moi? Oui. Es una pieza muy valiosa. ¡Ábrelo! No es una bomba. ¡Mon Dieu! C'est très joli, ¿eh? Qu'est-ce que c'est? Oh, es un adorno para tu escritorio. Precioso, precioso. Vraiment maravilloso. Pero no tan maravilloso como tus ojos. Merci, chérie, merci. ¿Sabes una cosa? Jamás he olvidado el olor de tu piel. Yo tampoco, chéri. Dime una cosa. Oui. ¿Quién te perdonó la vida? Percy, mi eterno enamorado. Percy. Oui. También lo lloré. ¡Patrón! ¡Patrón!
señora de los balazos, como en la revolución. España no te hace nada. Yo te cuido. De tu vida me hago cargo. Cuidado con las piedritas, porque el camino es muy largo.